Wil jy die sagte borsel gebruik? Okay. Sit dit op jou wange? Op mamma se wang? Ja. Dis hy. En op my voorkop. Sit op jou wange, sit op my se wang. Moet mamma nog vir jou op jou lippe sit? Wow, this is cool. Is dit cool? Look at this. Wow. Can you do this? Mommy's turn. Oh, wil jy op mammy sit? Mm-hmm. Sit dit op mammy se lippe. Yeah. Oepsies. Frof op. Is that how? No. Wil jy op mamma sit? Sit op mamma hierso, op my lippe. Dankie. It's good. Lyk dit mooi? Kan ons nou rooi swinkies doen? Geef vir mamma rooi swinkie. Ready? Uh-oh. Please Uh-oh. open. Wat is daar? Kan mamma laat mamma net die deksel opsit. Gebruik die sagte borsel. No thanks. Hy's toe. Hey, where you go? No, easy.